down to Santa Claus? How the Grinch Stole Christmas. Elf. We have to go with National Lampoon's Christmas Vacation. Jack Frost. Rudolph. Elf. That's gotta be Santa Claus. Elf. Rudolph Christmas Reindeer. Elf. I would have to go with Home Alone. It's a classic, everyone loves it. Elf. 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 I have to go with Elf. Gonna have to go with The Christmas Story. It's my mom's favorite, so it's gonna be my favorite too. The Grinch. Cartoon. Ha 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 ha